Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi, d yiwen n uɣmis ara wen-id-tawi Kabylie News Télévision n wass-agi, 27 Tubeṛ 2014. D aɣmis ara d-yawin ɣef kra isallen icudden leqdicat i d-ittwaheggan ddurt-agi neɣ ussan-agi zdat-neɣ. Amezwaru isallen d yiwet n tmeɣra tameqqrant iwmi d-teɣra taddart Adɣaɣ Amellal i tama Iwaḍiyen, ara d-yilin i 31 Tubeṛ, di tama-agi-nni i d-izgan ɣer rrif n Ǧerǧer. D yiwet n tmeɣra ara d-yilin anda d-ttemlilen at taddart-agi, anda d-ttemlilen Iwaḍiyen, imezdaɣ n tama-agi-nni n tmurt n Leqbayel, akken diɣenni ad d-rren tajmilt i jedd n taddart-agi-nni umi qqaren Jeddi Ḥmed. Ad d-nernu diɣenni asalli wis sin, d yiwet n tejmilt ara rren i yiwet n tmeṭṭut i tama n Makuda, iwumi qqaren Lalla Faḍma. Takini d Faḍma Tilikit, yelli-s n Muḥend Amecṭuḥ, iwfi ara d-tili tejmilt, ad ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-ines zdat uẓekka-ines, akken diɣenni ad d-tili yiwet n tefsirt neɣ l'exposition, wakken diɣenni ad d-mlilen di ṣṣala n tmeɣriwin neɣ la salle des fêtes iwumi qqaren Lehna di tama n Makuda. Wid i d-iheggan leqdic-agi-nni ɣran-d i wid yebɣan ad ḥeḍren tajmilt-agi-nni, ad rzun ar wemkan ass n 28 Tubeṛ, anda ad d-tili diɣenni yiwet n lweɛda ɣef ṛṛuḥ n tmeṭṭut-agi-nni iwumi qqaren, ad t-id-smektiɣ, Faḍma Tilikit, iwumi ssawalen diɣenni Lalla Faḍma. Ad nfak aɣmis-nneɣ s kra n nnecraḥa, s yiwen i ɣ-d-yewwin, akken qqaren, taqsiṭ-agi yesseḍsayen, d yiwen ihi, yiwen Dda Muḥend i d-yemlalen ameddakel-is Dda Belɛid, anda yefreḥ, yebda yeqqar-as: "Atan mmi dayen yewwi-d lekwaɣeḍ, yewwi-d akkit lekwaɣeḍ, atan i Fransa ihegga, yesɛa akk lekwaɣeḍ, yettɛawad lekwaɣeḍ, lekwaɣeḍ." Amek i d-yeḥbes Dda Belɛid, yenna-yas: "Ur d-qqar ara ma yesɛa lekwaɣeḍ, ini-d ma yesɛa kra n yedrimen, wama lekwaɣeḍ ula d nekki sɛiɣ." S wayagi-nni ad ken-neǧǧ di lxir d lehna, ad ken-id-nemlil di srid nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, mkul ma ara d-yili kra n leqdic, ad wen-t-id-nxebber. Ihi akka, ad ken-neǧǧ di lxir d lehna, ar timlilit, war tufat.